nā mai tātou i tō tātou fārereiraʻa i teie pō. Bonsoir encore à tous ceux qui sont venus ce soir. Māuruuru maitaʻi i te Atua. Merci. Tei faʻafārerei ia tātou i teie pō. Remercions notre Dieu qui nous a permis de nous retrouver ce soir. ʻIa hiʻo na au, ʻua tere vitiviti roa teie hepetoma. Lorsque je regarde, je vois que la semaine a vite passé. Haʻamāuruuru rā tātou i te Atua i te mea ʻua hōroʻa mai ʻōna i teie fānaʻo nō tātou tātaʻitahi. Mais remercions Dieu parce qu'il nous a accordé un grand privilège ʻIa nehenehe ā tātou ʻia faʻaroʻo i tāna parau. de pouvoir encore entendre sa parole. Nā mua roa, hinaʻaro e haʻamāuruuru maitaʻi i te mau feiā ʻāpī, mai te pō mātāmua mai tā rātou mau hīmene nehenehe maitaʻi. Mais avant tout, j'aimerais dire merci à tous nos jeunes pour tous ces beaux chants depuis que nous avons commencé cette semaine. I roto i te hepetoma, mai te mea ʻaita e moʻehia ra ia ʻoutou. Depuis toute la semaine, si vous n'avez pas oublié. E tae roa mai napō teie pō, tei niʻa iho noa tō tātou manaʻo i te parau nō te Vārua Maitaʻi. Et jusqu'à hier soir et encore ce soir, nous parlerons encore du Saint-Esprit. E ʻua haʻapāpū mai te parau nā te Atua ia tātou, i tō te Atua hinaʻaro i te ʻĒtārētia i teie mahana. Et la Bible nous confirme qu'aujourd'hui, Dieu aimerait avoir son Église ʻIa ora rātou i te tahi oraraʻa taʻa ʻē aʻe i tā rātou i ora na. afin qu'elle puisse vivre une vie autre que celle qu'elle a vécue. Te hōʻē faʻaineineraʻa taʻa ʻē i roto i tō rātou oraraʻa pae vārua. Une préparation spéciale dans leur vie spirituelle. ʻIa nehenehe rātou ʻia pārahihia e te mana, te Vārua o te Atua. Afin qu'elle puisse être habitée, même possédée par la puissance du Saint-Esprit. E tē ʻore i teie mahana, ʻaita tātou e ʻite maitaʻi ra i te faufaʻa rahi o teie parau. Et peut-être qu'aujourd'hui, nous ne voyons pas l'importance de cette parole. Nō te mea, mea rahi te manaʻo i roto i tō tātou feruriraʻa. Parce qu'il y a dans notre pensée plusieurs choses qui passent. ʻUa haʻapāpū mai te mau pāpaʻiraʻa a te Vārua o te tohu tā tātou i taiʻo inapō. Mais l'esprit de prophétie nous confirme par rapport à ce que nous avons vu hier soir, qu'il est temps. E au te hōʻē araraʻa rahi ʻia tupu. ʻEiaha noa i roto i te ʻĒtārētia, i roto rā i tō tātou oraraʻa. Où il faut qu'un grand réveil se produise, non pas seulement dans l'Église, mais surtout dans notre vie personnelle. ʻUa tae i te tau hinaʻaro te Atua ʻia faʻaotihia tāna ʻohipa i te fenua nei. Il est temps où Dieu a décidé de terminer son œuvre sur la terre. Tē rū ra te Atua i te arataʻi, i te faʻaora, te ʻiriti i tāna mau tamariʻi. Dieu est pressé de pouvoir prendre et enlever ses enfants Mai roto atu i teie ao ʻia pārahi rātou i niʻa i te raʻi. de ce monde d'ici-bas pour les envoyer dans son ciel. E ʻua haʻapāpū atoʻa mai te mau pāpaʻiraʻa a te Vārua o te tohu mai te mea tē taere noa ra teie ao e te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu. Et l'esprit de prophétie nous confirme que s'il y a un retard dans l'avènement du second avènement de notre Seigneur, Nō te mea ïa, ʻaita te pupu taʻata o te Atua i haʻapāpū atu ra iāna iho i roto i tōna oraraʻa faʻaroʻo. Parce que le peuple de Dieu n'a pas confirmé sa confiance dans sa vie spirituelle. I roto i te mau ʻevaneria, ʻua haʻapāpū mai te mau ʻevaneria ia tātou. Dans les évangiles, ils nous disent aussi ceci. E ʻua tonohia mai te Metia, ʻo Ietu Metia, ei ora, ei tūtia, faʻaora i tō te ao. Jésus-Christ nous a été envoyé comme sacrifice pour sauver l'humanité. ʻUa haʻapāpū atoʻa mai te ʻevaneria, ʻua hōroʻa mai te Atua i tōna Vārua nō te ʻĒtārētia. Et l'évangile aussi nous confirme que Dieu a envoyé son esprit pour l'humanité. E ʻua haʻapāpū mai te Pīpīria ia tātou, ʻia taiʻo na tātou i roto i te Ioane i te pene 3 e te ʻīrava 5. Dans Jean chapitre 3 au verset 5, ʻUa hōroʻa mai te Atua i tōna Vārua nō te tauturu i tō tātou oraraʻa faʻaroʻo i roto i tō tātou fānauraʻa ʻāpī. Dieu nous a envoyé son esprit pour nous aider dans la nouvelle naissance. I roto i te Ioane i te pene 16, te ʻīrava 13, tē nā ʻō ra te Pīpīria ē, nāna e arataʻi atu ia ʻoutou i roto i te mau parau mau atoʻa ra. Dans Jean chapitre 16 au verset 13, il nous dit, c'est cet esprit qui nous conduira à la vérité. I roto i te Efetia pene 3, te ʻīrava 16, tē nā ʻō ra ē, nāna e faʻaitoito ia ʻoutou i tō ʻoutou faʻaroʻo. Dans Éphésiens chapitre 3 au verset 16, il dit que c'est lui qui nous aidera dans notre spiritualité. E i roto i te Roma i te pene 16, te ʻīrava 15, tē nā ʻō ra te Pīpīria ē, nāna e faʻaineine i te ʻĒtārētia, ʻia riro ei ʻĒtārētia pōraʻo ʻore. Dans Romains chapitre 16 au verset 15, il dit ceci, que c'est lui qui préparera son église pour qu'elle devienne une église sans tache. Torinetia 1, pene 12, e te ʻīrava 2, ʻīrava 3, tē nā ʻō ra te Pīpīria ē, nāna, nā te Vārua o te Atua, te Vārua Maitaʻi, e faʻaʻite mai ia tātou i te Metia. Dans 1 Corinthiens chapitre 12, Verset 3. Dans 1 Corinthiens chapitre 12 au verset 3, Nāna e faʻaʻite mai ia tātou i te Metia. C'est lui qui nous conduira vers le Christ. E te ʻīrava 4 e tae atu i te 11, nāna e hōroʻa mai i te mau taoʻa hōroʻa i roto i te ʻĒtārētia. Du verset 4 au verset 11, il dit que c'est aussi l'Esprit qui nous donnera les dons, distribuera les dons. Terā te mau tuhaʻa tā te Vārua Maitaʻi e rave i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, e i roto i tō tātou iho oraraʻa tātou. Voilà ce que le Saint-Esprit fera dans l'Église et aussi dans notre vie individuelle. Hōroʻahia mai te Atua i tauturu ia tātou, ʻia tupu tātou i roto i tō tātou oraraʻa faʻaroʻo. Il nous a promis cet Esprit pour nous aider dans notre vie spirituelle. ʻUa hōroʻahia mai te Atua ei arataʻi i tāna mau tamariʻi. Et aussi, il nous l'a accordé pour pouvoir conduire ses enfants. ʻIa ʻore ʻia hahi te ʻēʻa, e te ʻaveiʻa tā rātou e haere i roto i tō rātou oraraʻa. Afin qu'ils ne sortent pas de cette ligne de conduite qui nous a été donnée. E tae noa atu i te hopeʻa e faʻaorahia rātou nō te pātireia mau. Et à la fin, ils seront alors sauvés pour la vie éternelle. Hinaʻaro noa vau e parau te tahi manaʻo, e te mau taeaʻe, mau tuahine. J'aimerais partager avec vous une autre pensée. ʻAhiri tātou e māramarama maitaʻi i te hinaʻaro o te Atua i te ʻĒtārētia. Si nous pouvions comprendre la volonté de Dieu pour son Église. Autū hoʻi ia tātou te ʻĒtārētia nō Uturoa. Surtout pour nous, Église d'Uturoa. Hinaʻaro noa vau e parau ē, ʻaita e ʻite ʻahia atu ra ʻĒtārētia i parauhia i teie mahana, i teie taime, i te parau nō te Vārua Maitaʻi. Je ne sais pas dans combien d'églises aujourd'hui on a parlé du Saint-Esprit. Nō te mea tē tūraʻihia ra te ʻĒtārētia ʻAtivenite i teie mahana, ʻia ora e ʻia fāriʻi i te parau o te Vārua Maitaʻi. Parce que nous poussons l'Église adventiste à vivre selon la puissance de l'Esprit Saint. Nō te mea nā te Vārua Maitaʻi e tauturu ʻia roaʻa te upoʻotiʻa i roto i tō tātou oraraʻa faʻaroʻo. Parce que ce n'est que par la puissance de l'Esprit Saint que nous pourrons être conduits. E nō te fāriʻi i te Vārua Maitaʻi, ʻua haʻapāpū mai te Pīpīria ia tātou ē, e au te hōʻē faʻaineineraʻa pāpū maitaʻi i roto i tō tātou oraraʻa faʻaroʻo. Et pour recevoir le Saint-Esprit, nous avons besoin d'une grande préparation dans notre vie spirituelle. E nō te ʻĒtārētia. Et pour l'Église, mai te mea ʻaita te Vārua o te Atua e pārahi ra i roto ia ʻoe. Si l'Esprit de Dieu n'habite pas en toi, eʻita te Vārua Maitaʻi e pārahi i roto ia ʻoe. Alors l'Esprit de Dieu n'habitera pas en toi non plus. Noa atu e aha tā ʻoe ʻōpuaraʻa i roto i tō oraraʻa. Peu importe ce que tu as projeté dans ta vie. Mea pāpū maitaʻi, tē nā ʻō ra te parau nā te Atua, ʻa tahi. Voici ce que dit la parole de Dieu. Eʻita ʻoe e manuia i roto i tā ʻoe ʻōpuaraʻa. Tu ne réussiras pas dans tes projets. Te piti, eʻita ʻoe e faʻafānau i te mau vārua taʻata i roto ia ʻoe. Deuxièmement, tu ne feras pas naître des âmes. Eʻita ʻoe e tupu i roto i tō oraraʻa faʻaroʻo. Tu ne prospéreras pas dans ta vie spirituelle. Eʻita ʻoe e hotu i roto i tō oraraʻa faʻaroʻo. Et tu ne fructifieras pas non plus dans ta vie spirituelle. Mau taeaʻe, mau tuahine. Frères et sœurs, ʻeiaha tō tātou taime ʻia mārō. Ne perdons pas notre temps. Mea maitaʻi aʻe ia tātou ʻia haʻapaʻo. Il est bon pour nous de suivre ces ordonnances. Mai te mea tē vai nei te tahi mau mea e au ia tātou ʻia vaiiho. S'il y a des choses que nous devons abandonner. Nō te iʻoa e te hanahana o tō tātou Atua. Pour le nom et pour la gloire de notre Dieu. Nō te tupuraʻa o te ʻĒtārētia. Pour que l'Église puisse croître. Nō tō tātou oraraʻa mure ʻore. Pour notre vie éternelle. ʻA maitaʻi te Atua, e nāna e tauturu ia tātou ʻia vaiiho tātou. Glorifions Dieu et louons Dieu parce que c'est lui qui nous aidera dans notre marche. Nō te mea tē vai nei te tahi mau mea i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. S'il y a des choses dans la vie de l'Église Tē ʻore nei e tauturu i tō tātou tupuraʻa i roto i te faʻaroʻo. Qui nous empêchent de grandir dans notre vie spirituelle. I te ʻore i te hepetoma i mua, e paraparau tātou i te reira mau manaʻo. Sûrement que la semaine prochaine, nous partagerons cette idée. ʻIa taiʻo na tātou i roto i te ʻOhipa i te pene 1 e te ʻīrava 8. Dans Actes chapitre 1 au verset 8. Tē nā ʻō mai ra te Pīpīria ē, ʻua parau atu ra Ietu ia rātou ē, e noaʻa te mana o te Vārua Maitaʻi. Jésus leur dit, vous recevrez la puissance du Saint-Esprit. E ʻia hōroʻa ʻo Ietu i teie parau i tāna mau pipi. Et lorsque Jésus donne cette idée aux disciples, ʻUa parau ʻōna i tāna mau pipi, ʻua parau atoʻa ʻōna nō tātou i teie pō. Il a parlé pour ses disciples, mais il parle aussi pour nous maintenant. E noaʻa ia ʻoutou te mana o te Vārua Maitaʻi. Vous recevrez la puissance du Saint-Esprit. E noaʻa atoʻa ia tātou te mana o te Vārua Maitaʻi. Et nous recevrons aussi la puissance du Saint-Esprit. Teie pō. Ce soir, ʻIa au i tā tātou tumu parau nō teie ahiahi, te mana o te Vārua Maitaʻi i te mahana Penetetote. Selon le sujet que nous avons pour ce soir, la puissance du Saint-Esprit au jour de la Pentecôte. ʻEita vau e parau pauroa atu i te mau temeio i ravehia e te mau pipi. Je ne vais pas vous raconter tous les miracles qu'il y a eu par les disciples. E faʻahiti noa atu vau, e toru ʻohipa tā te mana o te Vārua Maitaʻi i rave. Mais je vais partager avec vous trois idées principales de la manifestation du Saint-Esprit. E toru ʻohipa tā te Vārua o te Atua i te mahana niniʻihia mai ai te te Vārua Maitaʻi i niʻa i te mau pipi. Le Saint-Esprit a eu trois actions bien définies au jour de la Pentecôte. ʻUa taiʻo tātou i terā ʻīrava i roto i te puta ʻOhipa i te pene 2, mai te ʻīrava 1 tae noa atu i te ʻīrava 4, ʻere ānei? Dans Actes chapitre 2, du verset 1 au verset 4, nous avons sûrement lu ces versets. ʻUa tae mai te mahana Penetetote. Le jour de la Pentecôte était là. ʻUa tairuru rātou i te vāhi hōʻē mā te hinaʻaro hōʻē. Ils étaient assemblés dans un même lieu et dans une même pensée. ʻAita i mahia, ʻo te haruru mai ra mai niʻa mai te raʻi. Et ils entendit un bruit qui sortait du ciel. Mai te mataʻi ra te huru. Comme un vent violent. E tē nā ʻō te Pīpīria, ʻī roa aʻera taua fare tā rātou e pārahi. Et on dit qu'il recouvrait toute la salle où ils étaient. I muri iho tē nā ʻō ra te Pīpīria, e fā mai ra te arero māʻa. Et ensuite, on vit apparaître des langues de feu. Mai te auahi ra te huru. Des langues de feu. ʻUa pārahi i niʻa iho ia rātou. Et qui se déposaient sur eux. ʻĪ aʻera te mau pipi i te Vārua o te Atua. Et ils furent tous remplis de l'Esprit de Dieu. E ʻua parau ihora rātou i te parau ʻē. Et ils ont parlé en des langues étrangères. E mana terā nō te Vārua Maitaʻi. Voilà la manifestation du Saint-Esprit. Nō te mea teie mau taʻata, ʻaita rātou e parau i te reo ʻē. Parce que ces personnes ne parlaient pas dans des langues étrangères. Tē nā ʻō ra te Pīpīria, e parau ihora rātou i te parau ʻē. Mais à ce moment-là, ils ont pu parler dans d'autres langues. E ia rātou i parau i teie parau, i te mau parau ʻē. Et lorsqu'ils ont utilisé ces langages étrangers, E ʻere ia i te parau ē mea aoaoa noa rātou. Et ce n'était pas pour dire n'importe quoi. Nō te mea ʻia taiʻo anaʻe tātou i te ʻīrava 6. Parce que lorsque nous lisons le verset, Tē nā ʻō ra, oui. Le verset 6, E tē nā ʻō ra te Pīpīria i te ʻīrava 6. Dans le verset 6, voici ce que dit la Bible. Parare atu ra teie haruru rahi, i tupu i roto i Ierutarema. Et ce bruit se répandit en Jérusalem. E aha teie haruru i faʻaroʻohia? Mais quelle était cette chose qu'on a entendue ? Tē nā ʻō ra te Pīpīria ē, ʻua tairuru mai rātou i Ierutarema nō te haere mai e hiʻo, e aha rā teie ʻohipa i tupu, nō hea mai teie haruru? Et tous ceux de Jérusalem sont accourus pour voir, mais quel était ce bruit ? E ʻia parauhia ē, teie haruru nō teie vāhi. Et l'on a bien précisé que c'est de là que sortait ce bruit. E ʻua haʻaputuputu mai ra te taʻata nō te hiʻo e aha te ʻohipa i tupu. Et ils se sont attroupés pour voir, mais qu'est-ce qui s'est passé ? E tō rātou taeraʻa mai i te vāhi. Et lorsqu'ils étaient arrivés à Jérusalem, E aha tā rātou e ʻite nei? Qu'est-ce qu'ils ont vu ? E aha tā rātou e faʻaroʻo nei? Qu'est-ce qu'ils ont entendu ? Teie mau taʻata nō Tarirea, tē parau nei rātou i te parau ʻē. Ces hommes galiléens qui parlaient des langues étrangères. E tē nā ʻō ra te Pīpīria ē, i roto i te ʻīrava 7, māere ihora taua mau taʻata ra. Et dans le verset 7, la Bible nous dit, ils furent tous étonnés. ʻUa faʻahiahia rātou. Ils étaient émerveillés aussi. ʻUa poupou tō rātou ʻāʻau. Ah, ils étaient contents, ravis. Nō te mea tē faʻaroʻo nei rātou i te mau taʻata o Tarirea, i te parauraʻa i te reo, tō rātou reo tumu. Parce qu'ils entendaient ces Galiléens parler dans leur langue maternelle. Tē māere nei rātou. Et ils étaient étonnés. Mea nāhea teie mau taʻata e paraparau ai? Comment peuvent-ils parler ces langues ? E tē nā ʻō ra te ʻīrava 8. Et le verset 8 de Actes 2. E aha rā teie? Mais qu'est-ce que c'est ? E ʻere ānei te mau taʻata i tō Tarirea? Mais ces personnes ne sont-ils pas des Galiléens ? Faʻaroʻo anaʻe tātou i te taiʻoraʻa o terā ʻīrava. Lorsque nous entendons ce verset, Tē vai ra ia te māere i roto ia rātou, e ʻere ānei? Il y avait de l'étonnement dans toutes ces personnes. Nō te aha teie parau ē, e ʻere ānei te mau taʻata nō Tarirea? Pourquoi disent-ils, mais ce sont pas des Galiléens qui sont là ? Nō te mea teie mau taʻata, ʻo vai mā rātou? Parce que qui sont-ils, ces Galiléens ? E mau feiā tā iʻa rātou. Ce sont des pêcheurs. E nō te mea feiā tā iʻa, ʻaita tō rātou e māramarama i tō te tahi pae. Et comme ce sont des pêcheurs, ils n'ont pas une intelligence très grande. Terā taime haere ai mātou e mātaʻitaʻi i terā mau fare o te feiā tā iʻa i tahatai i te roto o Tarirea. Lorsque nous sommes allés visiter les maisons des pêcheurs de la Galilée, Teie mau taʻata, pārahi noa rātou i pīhaʻi i tō rātou fare māʻa ʻapaʻapa iti noa. Et leurs maisons étaient des petites maisons en tôle. ʻUa tāpoʻihia i te tahi mau ʻūpeʻa mutumutu. Et recouverts de ces filets déchirés. E ʻia parauhia atu ia rātou te tahi mau parau, e hiʻo noa mai rātou, mai te mea ʻaita rātou i ʻite i te parau. Et lorsqu'on leur adresse la parole, ils nous regardent sans rien dire parce qu'ils savent pas parler. Nō rātou te uiraʻa tā teie mau taʻata nō Ierutarema e ui ra ē, ʻo vai mā teie mau taʻata, e ʻere ānei rātou i tō Tarirea? Et c'est à ces personnes-là qu'on posait la question, mais d'où sont-ils ? Mea nāhea rātou i parau ai i tō tātou reo? Comment peuvent-ils parler nos langues ? Mea nāhea rātou i parau ai i te reo o teie mau fenua e vai ra i roto i Ierutarema? Comment pouvaient-ils parler ces langues des personnes qui sont venues à Jérusalem ? Tē nā ʻō ra te Pīpīria i te ʻīrava 9 e tae noa atu i te ʻīrava 11. Du verset 9 au verset 11. 17 rahiraʻa mau fenua tei tae mai i roto i Ierutarema. On nous dit qu'il y avait 17 villes différentes qui étaient présentes à Jérusalem. E i te taime ʻA tae mai ai, ʻa fāriʻi ai te mau pipi i te Vārua Maitaʻi. Et au moment où les disciples ont reçu l'effusion du Saint-Esprit, ʻUa paraparau te mau pipi i nā reo 17. Ils ont parlé dans les 17 langues. Te mea ïa terā, e ʻere ānei? N'est-ce pas un miracle ? Mau taʻata ʻaita rātou i haere i te haʻapiʻiraʻa. Des personnes qui n'ont pas été à l'école. Mau taʻata ʻaita hōʻē aʻe ʻite i roto i tō rātou feruriraʻa. Maori rā, nāhea rātou ʻia taiʻa, ʻia tuʻu i tā rātou ʻupeʻa. Des personnes qui n'ont pas été à l'école, sauf pour savoir comment ils vont pécher. E tē paraparau nei rātou i te mau reo ʻaita rātou i haʻapiʻihia. Et ils parlaient des langues qu'on ne leur a jamais enseignées. Ierutarema, ʻia ʻite mai tātou, i roto i te ʻoire o Ierutarema. Dans la ville de Jérusalem, te mau mahana tātaʻitahi, tous les jours, e piti reo e paraparauhia. Il y a deux langues utilisées. E terā mau taʻata 17 fenua i haere mai rātou i roto i Ierutarema nō te ʻōroʻa Pāta e te ʻōroʻa Penetekota. Les 17 villes qui sont venues à Jérusalem pour les deux fêtes différentes, ils ne parlent que deux langues. Te reo Hereni. La langue grecque. Tei parauhia te Koane. Koine, qu'on dit. E te reo Aramenia. Et la langue araméenne. Tei parauhia te idiome. Idiome. E te toru o te reo e parauhia i roto i te ʻoire o Ierutarema. Et la troisième langue qui est utilisée à Jérusalem, ʻo te reo Hepera ïa. C'est la langue hébreu. ʻAita rā ʻōna e parauhia i te mau mahana atoʻa i roto i te oraraʻa tātaʻitahi. Mais on n'utilise pas cette langue tous les jours. E faʻaʻohipahia te reo Hepera i roto i te mau tūnato, ʻaore rā i roto i te mau piha haʻapiʻiraʻa. On utilise cette langue seulement dans les synagogues ou bien à l'école. E teie mau taʻata nō Tarirea. Et ces Galiléens E parau rātou e toru reo. Parlaient ces trois langues. Nō te mea ʻua ʻite rātou i te parau i te reo Hepera. Parce qu'ils connaissent la langue grecque, te reo tumu te reira i te mau mahana atoʻa. Qui est la langue utilisée chaque jour. Mai tā tātou e parau nei, parau Farāni. Comme nous, nous parlons français. Tē vai ra te tahi mau taʻata, noa atu ā e ʻua haere riʻi rātou i te haʻapiʻiraʻa. Et il y a des personnes qui ont été un peu à l'école. E noa atu ā tā rātou certificat i roaʻa, ʻua ʻite atoʻa rātou nāhea riʻi i parau Farāni. Et même s'ils n'ont pas eu de diplôme, eh ben, ils savent parler français. Et il est de même pour ces pécheurs. Tae ʻē i te reira e parau rātou i tō rātou reo tumu. À part cela, ils parlent leur langue maternelle. E parau atoʻa rātou i te reo Aramea. Mais ils parlent aussi la langue araméenne. Tae ʻē i nā reo e toru. À part ces trois langues, 17 reo. Il y avait 17 langues autres Nā te Vārua Maitaʻi i hōroʻa mai ia rātou. Que le Saint-Esprit leur a données. E 20 ïa reo tā rātou e paraparau. Alors ce jour-là, ils pouvaient parler en 20 langues différentes. Tē vai nei te tahi mau taʻata. Il y a des personnes E pau ia rātou 7 matahiti i te haere i te haʻapiʻiraʻa. Qui peuvent aller à l'école pendant 7 ans Nō te haʻapiʻi ia rātou i tō rātou tōroʻa e te reo. Pour parler, pour apprendre un métier et aussi pour apprendre la langue. E teie mau pipi. Et ses disciples, ʻUa faʻaineine rātou ia rātou. Ils se sont préparés. E ʻua niniʻihia mai te Vārua Maitaʻi ia rātou. Et le Saint-Esprit a déversé sur eux. E ʻua paraparau rātou i nā reo 17. Et ils ont réussi à parler en 17 autres langues. ʻIa ʻite mai tātou, mau taeaʻe, mau tuahine. Si nous essayons de réfléchir un peu, ʻOutou paʻi e ora nei i ʻō nei i Raʻiātea nei. Vous qui vivez ici à Raʻiātea, Hōʻē mahana e haere ʻoutou i ʻō Lio. Vous irez un jour au magasin, au supermarché Lio. ʻAita ʻoutou e parau Tahiti, e parau Farāni ia Lio. Et vous ne parlerez plus tahitien, mais parlerez français. Et vous allez leur parler en chinois. ʻAita ʻōna e māere ia ʻoutou? Est-ce que lui ne sera pas étonné de vous entendre parler chinois ? Tāmata ʻōna i te paraparau mai ia ʻoutou, ʻia pāhono na ʻoutou, mea pāpū maitaʻi tā ʻoutou reo Tinitō. Et lorsqu'il vous pose des questions, vous pouvez aussi leur parler nettement en chinois. E tō ʻoutou ʻite, nehenehe tō Lio e fifi i tā ʻoutou reo Tinitō. Et même avec votre connaissance, Lio ne pourra pas répondre à certaines de vos questions. E pāpū maitaʻi au e hōroʻa mai Lio i te tahi jus gratuit nā ʻoutou. Alors je suis sûre que Lio, pour cela, vous donnera un jus gratuitement. Et il va vous dire aussi d'être avec lui. Nō te mea hinaʻaro ʻōna ʻia ʻite nō hea mai tō ʻoutou ʻite. Parce qu'il aimerait savoir, mais d'où vient cette connaissance ? Mea nāhea ʻoutou e paraparau ai i tōna reo? Comment pouvez-vous parler sa langue ? E i te taime e paraparau ʻoutou iāna nā roto i tōna reo. Et au moment où vous lui parlerez dans sa langue, tē māere noa ra ʻōna. Il s'étonnera toujours. Tē faʻahiahia noa ra ʻōna. Et il est émerveillé. E tē haʻapoupou noa ra ʻōna i tō ʻoutou ʻaravihi. Et il vous flattera pour votre connaissance. Nō te hōʻē taʻata tā ʻoutou hinaʻaro e parau i te iʻoa o Ietu. Pour quelqu'un qui parlerait au nom de Jésus, e parau ʻoutou i tā taʻata i tōna iho reo tumu. Et vous lui parlerez dans sa propre langue. Tō ʻoutou noa ʻiteraʻa i tōna reo, ʻua roaʻa mai tōna vārua ia ʻoutou e 50 i niʻa i te hāmani. Et à cause seulement de cette connaissance de sa langue, vous pouvez aussi avoir cette âme. ʻAita ïa ʻoutou i parau atu ra i te iʻoa o Ietu. Vous n'avez pas encore alors prononcé le nom de Dieu. Terā te mana o te Vārua Maitaʻi e fāriʻihia e te mau pipi i te mahana Penetetote. Voilà ce que la puissance du Saint-Esprit a fait au jour de la Pentecôte. Te piti o te hiʻoraʻa. La deuxième chose, Mai te ʻīrava 9 e tae noa atu i te ʻīrava 26. Du verset 9 au verset 26, E 36. 36, Tē nā ʻō ra te parau nā te Atua. Voici ce que dit la parole de Dieu. Te taime tei ui maere ra te mau taʻata i roto i te ʻoire i Ierutarema. Au moment où les gens étaient en train de se poser plein de questions, Tē nā ʻō ra rātou ē, e aha teie ʻohipa i tupu? Ils étaient en train de se dire, mais que s'est-il passé ? ʻUa tiʻa mai ra Petero. Pierre, le disciple, ʻO vai ʻo Petero? Qui est Pierre ? Taʻata tāiʻa atoʻa ʻo Petero. Pierre est aussi un pêcheur. Taiʻo tātou i te ʻāʻamu mai te taime i māʻiti ai ʻo Ietu i tāna mau pipi, e tae roa atu hou te niniraʻahia mai te Vārua Maitaʻi. Essayons de lire l'histoire de Pierre depuis le moment où il a été choisi jusqu'au moment de la Pentecôte. Nous pouvons connaître son histoire. E piti parau pāpū maitaʻi. Il y a deux choses certaines. Taʻata riri ʻōhie noa ʻo Petero. C'est quelqu'un qui se fâche très vite. ʻIa ʻore e tano te parau, mea riri tāʻue ʻōna. Si on ne lui adresse la parole très mal, eh ben, il se fâche très vite. E te piti o te parau pāpū maitaʻi tā te Pīpīria i haʻapiʻi mai te nātura o te taʻata. Il y a deux choses qui concernent la nature de Pierre. Taʻata riʻariʻa noa ʻōna. Mais c'est quelqu'un aussi qui Riʻariʻa. Qui a peur. C'est quelqu'un qui est peureux. Mea nāhea ʻōna nehenehe ai e tiʻa i mua i te mau tauatiniraʻa o te mau taʻata? Mais comment Pierre, dans cette nature qu'il a, peut-il se lever devant toute cette multitude ? Nō te mea mea pāpū maitaʻi te mau taʻata i mua ia Petero i terā taime, e ʻere hōʻē tauatini. Et les personnes qui étaient présentes ce jour-là n'étaient pas au nombre de 1000. ʻUa hau atu i te 3000. Ils étaient plus nombreux que 1000 personnes. ʻUa tiʻa mai rā Petero i niʻa. Mais Pierre s'est levé. E ʻia faʻaroʻo tātou i te mau parau a Petero, e parau ia nā te hōʻē taʻata, ʻua haere ʻōna i te haʻapiʻiraʻa, e ʻua parahi ʻōna i roto i te fare haʻapiʻiraʻa i ia matahiti. Et lorsqu'on entendait Pierre parler, on aurait pensé à quelqu'un qui est allé à l'école longtemps. Nō te mea te mau paraparau tāna i parau. Parce que les paroles qu'il avait sorties ce jour-là E te ʻāpaparaʻa o tōna mau manaʻo tāna i parau. Et le classement de ses idées E parau ia nā te hōʻē taʻata māramarama e te ʻite. Était alors le plan de quelqu'un qui était très intelligent. ʻUa haʻapāpū ʻōna i te mau taʻata o Ierutarema. Et il a confirmé devant ceux de Jérusalem. ʻEiaha ʻoutou e māere te ʻohipa e tupu ra i teie mahana, ʻua tohuhia ia e te perofeta Ioera. Ne soyez pas étonnés, parce que ce que vous avez vu aujourd'hui a été prédit par le prophète Joël. E te ʻohipa i tupu i teie mahana, nō terā ia taʻata, ʻo Ietu tōna iʻoa i fānauhia i Nazareta. Et ce qui s'est passé, ben, c'est à propos de Jésus qui est né à Nazareth. E tōna parau, ʻua faʻaroʻo ʻoutou i te ʻōroʻa Pāta e 50 mahana i maʻiri aʻe nei. Et son histoire, vous l'avez entendue il y a 50 jours maintenant. E tē vai ra te tahi pae i roto ia ʻoutou, nā rātou i faʻatatauro iāna. Et il y a des personnes parmi vous qui l'ont crucifié. E ʻua tuʻu iāna i roto i te rima o te hāmani ʻino. Et qui l'ont persécuté. ʻUa tiʻa faʻahou mai taua taʻata ra i niʻa. Eh ben, cette personne-là est ressuscitée aujourd'hui. ʻUa ʻite tō mātou mata. Nous avons vu, nous avons été témoins. E ʻua faʻarirohia e te Atua ei ora nō te feiā i tiʻaturi. Et Dieu a fait de lui quelqu'un qui pourrait les sauver. E maitaʻi nō te fētiʻi faʻaroʻo o ʻĪteraʻera. Et aussi qui fera du bien pour ceux d'Israël. E ʻia faʻaroʻo te mau taʻata i teie parau. Et lorsque ces personnes entendirent Pierre parler, Nō te mea ʻua ʻite rātou i terā ʻāʻamu e 50, i tupu e 50 mahana i maʻiri. Parce qu'ils ont entendu cette histoire il y a 50 jours avant. ʻUa ʻite atoʻa rātou i te mau taʻata i tuō e fātatauro. Et ils ont aussi vu ces personnes qui ont crié : « Crucifiez-le, crucifiez-le. » ʻUa ʻite atoʻa rātou i te mau taʻata i te faʻaʻinoraʻa i te taʻata. Ils ont aussi vu ces personnes insulter Jésus. E terā mau taʻata, tē parau atoʻa ra rātou i terā taime, ʻo vau atoʻa tō roto. Et ces personnes ont dit : « Moi aussi, j'ai fait cela. » E ʻua ui mai ra rātou e Petero. Et Pierre a posé la question. Te mau ʻāpōsetolo. Les apôtres. ʻUa ʻite mātou, hape mātou. Nous avons aussi été dans l'erreur. Nous avons péché. ʻUa taparahi mātou i te taʻata hara ʻore. Nous avons aussi crucifié celui qui n'a aucun péché. Nāhea mātou e ora ai? Mais comment pouvons-nous vivre ? Nā ʻō atu ra Petero ē, tātarahapa. Et Pierre leur dit : ʻIa matara te hara. Repentez-vous afin que vos péchés soient enlevés et soyez baptisés. E hia taʻata i pāpetitohia? Savez-vous combien de personnes ont été baptisées ce jour-là ? Eh bien, il y en avait en tout 3000. E aha tō ʻoutou manaʻo, e te mau taeaʻe mau tuahine? Que pensez-vous de cette chose ? Un homme ignorant comme Pierre, un homme peureux comme Pierre, ʻUa nehenehe ʻōna ʻia poro i te parau o Ietu Metia. Il a pu proclamer la parole de Jésus. E ʻua pāpetitohia i tā mahana e 3000. Et a pu baptiser alors il a réussi à faire baptiser 3000 personnes. Manaʻo na ʻoutou e nehenehe terā ʻohipa e tupu i roto i te ʻĒtārētia o Uturoa? Pensez-vous qu'ici, dans l'église d'Uturoa, on pourrait faire la même chose ? E aha tō ʻoutou manaʻo? Que pensez-vous ? E marū riʻi paha tāʻu paraparau, ā? Ah, peut-être qu'on ne parle pas assez fort. Fāriʻi ʻoutou e nehenehe terā ʻohipa e tupu i roto i te ʻĒtārētia? Pensez-vous ou acceptez-vous que cela pourrait se produire ? E tupu terā ʻohipa i roto i te ʻĒtārētia. Oui, on vous confirme que oui, cela pourrait se produire. E parau ā vau i teie pō ē, ʻua hinaʻaro ʻoe, ʻaita ʻoe e hinaʻaro. Et je dirai encore ce soir, que tu le veuilles ou que tu ne le veuilles pas, Dieu fera descendre ça, la pluie de l'arrière-saison. E tae mai te vārua o te ua hopeʻa i niʻa iho i te mau taʻata, ʻua faʻaineine rātou ia rātou, ʻia riro rātou ei mau Petero o te anotau hopeʻa. Et le Saint-Esprit fera son travail pour amener des pierres, comme Pierre apôtre, dans les derniers temps. Tē taiʻo ra tātou i te parau i pāpaʻihia i roto i te pāpaʻiraʻa o te vārua o te tohu. Dans l'esprit de prophétie, il a été écrit, ʻIa tuō anaʻe te Atua lorsque Dieu appellera i tāna mau tamariʻi e ora ra i roto i te mau ʻĒtārētia taiva. Lorsque Dieu appellera ses enfants qui vivent dans des églises apostasie, i reira terā mau tamariʻi a te Atua e haere mai ai i roto i te ʻĒtārētia. C'est à ce moment-là que ses enfants reviendront dans l'église de Dieu. E ʻī te mau pārahiraʻa o te mau fare pureraʻa. Et les bancs de notre église seront remplis. E tō rātou itoito e rahi aʻe ai tō tātou. Et leur zèle dépassera notre zèle. Nā rātou e faʻaoti i te ʻauhune hopeʻa. C'est eux qui termineront la moisson. E tō roto i te fare pureraʻa, tō roto i te ʻĒtārētia. Ceux qui sont déjà dans l'église, e riro rātou e nō mua. E riro, i reira te parau tā Ietu e parau ai ē, e riro tō mua ra nō muri. Et là, alors, la parole de Jésus sera vraie en disant que les premiers seront les derniers e tō muri ra nō mua ia. Et les derniers seront les premiers. E tupu terā parau tohu, e mau taeaʻe, mau tuahine. Cette prophétie se réalisera. ʻEita terā parau e hape noa. Et il n'y aura aucune erreur. E 3000 i pāpetitohia. Mais 3000 personnes ont été baptisées ce jour-là. Nā te vārua, nā te mana o te Vārua o te Atua i faʻatupu te reira. Et c'est la puissance du Saint-Esprit qui a fait réussir cela. Nehenehe atoʻa te ʻĒtārētia o Uturoa e pāpetito i terā faito. Et aussi l'église d'Uturoa peut faire ainsi. E māere tātou ʻia tae i te mahana e ʻī ai tātou i te mana o te Vārua o te Atua. Et nous serons étonnés lorsque nous serons remplis du Saint-Esprit. Haʻamaitaʻi tātou i te Atua nō te. Mais louons Dieu pour cela. Te piti terā o te ʻohipa i ravehia e te mau pipi. Là, c'est la deuxième chose qui a été faite par les disciples. Et la troisième, Tē nā ʻō ra te parau nā te Atua. Voici ce que dit la parole de Dieu. Tē haere ra Petero rāua ʻo Ioane i te hiero. Pierre et Jean se rendaient au temple. Tē ʻite nei rāua i te hōʻē taʻata i te pae ʻūputa o te hiero. Et ils voyaient quelqu'un à la porte du temple. E aha tō te taʻata? Comment était-il ? E hapepa. Piri ʻōʻī. C'était un paralytique. Tē ani ra ʻōna i te aha? Et que faisait-il à la porte du temple ? Tē ani ra ʻōna i te taoʻa. Il faisait l'aumône. Nō te tauturu i tōna oraraʻa. Pour pouvoir l'aider dans sa vie. Te mau mahana atoʻa e ʻāfaʻihia mai ʻōna i ʻō. Et chaque jour, on l'a mené à la porte du temple. Petero rāua ʻo Ioane. Pierre et Jean. ʻUa ʻite noa rāua i te taʻata i te mau mahana atoʻa, nō te mea pauroa atoʻa te mahana, haere atoʻa Petero mā i roto i te hiero. Pierre et Jean le voyaient chaque jour. ʻAita rātou e fāriʻi atu ra i te Vārua Maitaʻi. Mais eux n'avaient pas encore reçu la puissance du Saint-Esprit. Et Pierre et Jean étaient aussi dans le temple. Tē ʻite faʻahou nei rāua i te taʻata. Et ce jour-là, ils voyaient encore cet homme. Tē nā mai ra te taʻata e, tē ani mai ra te taʻata ia rāua i te moni. Et il faisait l'aumône. Il demandait de l'argent. ʻUa hiʻo atu ra Petero i niʻa i te taʻata. Et la Bible dit que Pierre a regardé cet homme. E tē nā ʻō atoʻa ra te Pīpīria, ʻua hiʻo mai ra te taʻata i niʻa i Petero. Et cet homme aussi regarda Pierre. I te ʻore tē nā ʻō ra te taʻata, teie taʻata, ʻahia taime tōʻu aniraʻa, ʻaita ʻōna i hōroʻa mai hōʻē noa aʻe atoʻa tāna. Et il a dû se dire, cette personne, je l'ai vue souvent, mais il ne m'a jamais rien donné. E mai te mea i teie mahana tē hiʻo mai ra ʻōna, i te ʻore e hōroʻa mai ʻōna i te tahi māʻa moni i te nā. Et s'il me regarde aujourd'hui, sûrement qu'il me donnera quelque chose. E tē nā ʻō ra te parau nā te Atua, parau atu ra Petero. Et la parole de Dieu dit que Pierre dit ce jour-là, je n'ai, ʻAita tāʻu e ʻauro e te ʻārio e hōroʻa atu. Je n'ai ni or ni argent à te donner. Tāʻu rā e vai nei. Mais ce que je possède, ce que j'ai, tāʻu rā e vai nei. Ce que je possède. E aha tāna e vai ra? Mais qu'est-ce que Pierre possède en lui ? Qu'est-ce qu'il a ? Te mana, te mana o te Vārua Maitaʻi. Il avait en lui la puissance du Saint-Esprit. Te iʻoa o Ietu Metia. Le nom de Jésus-Christ. E tē nā ʻō ra ē, tā ʻoe e hōroʻa atu nā ʻoe. Et il dit, c'est ce que je vais te donner. ʻA tiʻa i niʻa. Lève-toi. Mau taeaʻe, mau tuahine. Terā te Pīpīria. Frères et sœurs, ʻUa tiʻa mai ra i roto i te ʻīrava 7. La Bible dit dans le verset 7, cet homme se leva. ʻOre atu ra tōna paruparu. Il n'était plus paralytique. ʻUa tupu te hōʻē temeio. Il y a eu un miracle. ʻIa taiʻo anaʻe tātou i roto i te ʻOhipa i te pene 5, te ʻīrava 12. Dans Actes chapitre 5 au verset 12, Tē nā ʻō ra te Pīpīria ē, la Bible dit, e rave rahi te mau temeio i ravehia i te rima o te mau ʻāpōsetolo. Et il se faisait beaucoup de miracles et de prodiges par les mains des apôtres. Nā vai i faʻatupu? Mais qui faisait ces miracles ? Nā te Vārua Maitaʻi. C'est le Saint-Esprit. Mau taeaʻe, mau tuahine. Frères et sœurs, Hinaʻaro noa au e parau ia ʻoutou i teie pō. J'aimerais vous dire encore ce soir, ʻUa tupu te hōʻē temeio i roto i tō ʻoutou oraraʻa. Il y a eu un miracle dans votre vie. E terā temeio i tupu i roto i tō ʻoutou oraraʻa. Et ce miracle qui s'est manifesté dans votre vie, ʻAita te reira i tupu i tō ʻoutou hinaʻaro. Cela n'a pas été fait selon votre désir, ʻUa tupu rā i te hinaʻaro e te mana o te Vārua o te Atua. Mais c'est selon la puissance de l'Esprit de Dieu. E terā temeio i tupu i roto i tō ʻoutou oraraʻa, tō ʻoutou ia faʻafāriuraʻahia mai roto mai te hara, ʻia ora ʻoutou ei tamariʻi nā te Atua. Et ce miracle, c'est votre conversion de votre état pécheur à votre état d'enfant de Dieu. Mai te mea terā temeio ʻua tupu i niʻa ia ʻoutou. Si ce miracle s'est produit en vous, E tupu atoʻa i roto i te tahi pae. Il se produira aussi chez les autres. Mai te mea e riro ʻoutou ei fāriʻi nō te hōpoi i te mana o te Vārua o te Atua. Si vous serez alors ce récipient qui pourra porter la parole de Dieu. Mai te mea e riro ʻoutou ei fāriʻi nō te hōpoi i te iʻoa o Ietu Metia. Mais si vous ne portez pas la parole de Dieu, le nom de Dieu, Hinaʻaro au e parau atu ia tātou. J'aimerais vous dire, ʻIa au i te pāpaʻiraʻa o te vārua o te tohu. Selon l'esprit de prophétie, Tei ravehia i te mahana Penetetote. Ce qui a été fait à la Pentecôte Mea iti ia ʻia faʻaauhia i te ravehia i roto i te ua hopeʻa. Est peu par rapport à ce qui va se produire à la pluie de l'arrière-saison. Tē ʻite ra tātou i tā te Vārua o te Atua i rave i rotopū i te mau pipi. Voilà ce que l'Esprit de Dieu a pu faire au temps des disciples. Terā mana tā te Pīpīria e parau ra ē, ʻī aʻera rātou i te Vārua Maitaʻi. Cette puissance qui a été déversée sur les disciples. ʻUa nehenehe ia rātou ʻia parau i te mau reo ʻē. Ils ont pu parler en des langues étrangères. ʻUa nehenehe ia rātou ʻia faʻafāriu e 3000 taʻata i te Metia. Ils ont pu convertir 3000 personnes à Christ. Nehenehe rātou ʻia faʻaora, ʻia rave i te mau temeio. Et ils ont pu faire des miracles. Mau taeaʻe, mau tuahine. Frères et sœurs, Nō tātou terā parau. Cette parole aussi nous concerne. ʻUa ravehia e te mau pipi. Les disciples l'ont fait. Nā tātou e rave terā i te anotau hopeʻa. Et maintenant, à notre époque, à l'arrière, c'est nous qui allons le faire. Convertir 3000 personnes. Nā tātou e pāpetito hau atu i te 3000 taʻata i roto i te ʻĒtārētia. Alors nous, aujourd'hui, nous allons pouvoir baptiser plus que 3000 personnes. Tē nā ʻō ra te ʻāpōsetolo Pauro ē, tē ʻoti poto nei te Atua i tāna ʻohipa i te fenua nei. L'apôtre Paul dit, l'Éternel achèvera son œuvre sur cette terre. E ʻohipa poto tā te Atua e rave i te fenua nei. L'Éternel raccourcit son temps sur la terre. Nā reira, e hiʻo mai tātou i te tahi manaʻo i ʻō nei. Lisons ensemble quelque chose de l'esprit de prophétie. I roto i te pāpaʻiraʻa, te vārua o te tohu. Tē nā ʻō ra i ʻō nei, te niniraʻa mai o te Vārua Maitaʻi i te mahana, i te tau o te mau ʻāpōsetolo. L'effusion du Saint-Esprit au jour des apôtres. Parau mau, ʻo te ua mātāmua te reira. C'est vrai, c'était la première pluie. E te hotu. Et le résultat Mea faʻahiahia mau. Était vraiment merveilleux, glorieux. ʻUa ʻāruʻe tātou i te reira. Nous avons vu cela. Mai tē nā ʻō ra rā te pāpaʻiraʻa o te vārua o te tohu. Et l'on continue. Te ua hopeʻa tā te ʻĒtārētia e fāriʻi. Mais la pluie de l'arrière-saison que l'Église E rahi atu ā tōna hotu i tō te ua mātāmua. Sera plus abondante, son œuvre sera plus abondante. Hinaʻaro noa au e tāparu ia tātou, mau taeaʻe, mau tuahine. Et j'aimerais vous inviter, chers frères et sœurs, à prendre beaucoup de courage, Faʻaineine ia tātou nō te fāriʻi i te ua hopeʻa. À nous préparer à recevoir cette pluie de l'arrière-saison. Nehenehe te Atua ʻia faʻaoti i tāna ʻohipa. Dieu peut terminer son œuvre seul. Hinaʻaro rā ʻōna ʻia ʻāmui i tō te taʻata, ʻo au e ʻo ʻoe, i roto i te ʻotiraʻa hopeʻa o te Mais il aimerait aussi nous unir avec lui, vous et moi, pour terminer son œuvre. Tē nā ʻō ra ē, e rave, e tauatini, e tauatini. Alors des milliers et des milliers de personnes ʻO tē piʻihia ʻia tae i te 11 o te hora. Qui seront appelées à la dernière heure. E fāriʻi rātou i te parau mau. Ils accepteront la vérité. E tē nā ʻō ra ē, tō rātou fāriʻiraʻa i te parau mau. Et au moment où ils ont accepté cette vérité, Nō te vitiviti o te faʻafāriuraʻa i te mau vārua taʻata. À cause de la rapidité de la conversion de ces âmes, Tē nā ʻō ra te parau, teie parau a te pāpaʻiraʻa o te vārua o te tohu. Voici ce que dit l'esprit de prophétie. E riro tō rātou fāriuraʻa ei māereraʻa nā te ʻĒtārētia. Et leur conversion était un étonnement pour l'Église. Hinaʻaro noa au e parau, te mau taeaʻe, mau tuahine. J'aimerais encore vous dire, frères et sœurs, tē vai nei te tahi mau taʻata. Il y a des personnes ʻUa ʻite te Atua i tō rātou ʻāʻau, parau mau. que Dieu connaît, Dieu connaît leur cœur. E ʻaita tātou e tae e fārerei ia rātou. Mais nous, nous ne pouvons pas les rencontrer. Mea hōʻē ā terā mau taʻata mai iā Koreneio. Mais ces personnes ressemblent à Corneille. ʻAita te mau pipi i tae e fārerei ia rātou. Les disciples ne sont pas allés les voir. Nā vai Koreneio i fārerei? Mais qui a visité ou rencontré Corneille ? Nā te merahi i fārerei iāna. C'est l'ange qui est allé le rendre visite. E hia tauatini mau taʻata, nā te merahi rātou e fārerei ʻia tae i te anotau. Combien de milliers de personnes seront converties par les anges ? Mea hinaʻaro atoʻa rā te Atua i tāna mau tamariʻi. Mais Dieu aimerait aussi avoir ses enfants. Tāna e neneʻi e tuʻu tōna Vārua i roto ia rātou. Sur qui il déposera le Saint-Esprit. ʻIa roaʻa te mana i roto ia rātou. Afin qu'ils puissent obtenir cette puissance. ʻEiaha noa rātou anaʻe mai te metua tāne, te metua vahine, ʻo tē parahi i te pātireia o te Atua. Non seulement pour le père et la mère qui auront une place au ciel. ʻIa faʻaitoito atoʻa rā rātou i te arataʻi i tā rātou iho mau tamariʻi i pīhaʻi iho i te ʻāvae o Ietu Metia. Mais qu'ils puissent eux aussi amener leurs enfants au pied du Christ. Nō reira ʻo Ietu i parau ai i terā parau ē, e au te hoʻiraʻa mai o te Metia, mai te anotau ia Noa, e mai te anotau ia Rota. Voilà pourquoi Jésus dit, ce sera la même chose comme au temps de Noé et de Lot. E ʻia taiʻo na tātou i terā parau i roto i te Luka i te pene 17, tē nā ʻō ra te ʻīrava hopeʻa, te pae ʻīrava 23 ē. Dans Luc chapitre 17, à la fin, au verset 23 à la fin. Haʻamanaʻo rā i te vahine a Rota. Mais rappelez-vous de Madame Lot. Mau taeaʻe, mau tuahine. Frères et sœurs, e rave rahi te mau metua tāne, te mau metua vahine. Beaucoup de pères de famille et de mères de famille. Nō te mea i teie mahana ʻua hinaʻaro te Atua i tō ʻoutou ʻāʻau. Parce que Dieu aujourd'hui prend ton cœur. Il veut de nous. Faʻataupupū noa ʻoutou. Mais c'est nous qui tardons. Te taime tē faʻataupupū ra ʻoutou. Au moment où nous tardons, tē ātea noa atu ra tā ʻoutou mau tamariʻi i te ʻĒtārētia. Nos enfants s'éloignent de plus en plus de l'Église. E mai te mea tē parau ra te Pīpīria haʻamanaʻo i te vahine a Rota. Et si la Bible nous dit de nous rappeler de ce qui s'est passé à Madame Lot, nō te mea, ʻia tae i te taime hopeʻa. Parce qu'au dernier moment, ʻia parau te merahi ia Rota, ia Rota vahine nā tamahine. Lorsque l'ange s'adresse à Madame Lot et à ses filles, haere, ʻa horo. Partez, sortez, courez, ne regardez point en arrière. ʻUa horo Rota. Lot est parti en courant. Rota vahine rā fāriu ʻōna i muri. Mais Madame Lot s'est retournée. Nō te mea ʻua rave ʻōna i te hōʻē māʻitiraʻa. Parce qu'elle a fait un choix. E piti tamahine nā pīhaʻi iho i te metua tāne. Deux filles ont accompagné le père. E te tamariʻi e vai ra i Sodoma i Gomora. Et ce sont les enfants qui sont restés à Sodome et Gomorrhe. Elle a choisi d'être avec eux. E tē nā ʻō ra te pāpaʻiraʻa o te Vārua o te tohu, e rave rahi mau metua vahine, mau metua tāne, e rave atoʻa rātou i te māʻitiraʻa a Rota vahine. Et on dit qu'il y aura beaucoup de pères et de mères de famille qui feront le même choix que Madame Lot, même s'ils savent qu'ils seront sauvés. Mea maitaʻi aʻe rā nā rātou te pohe i te parahi i te pātireia, e ʻaita rā, ʻa tā rātou mau tamariʻi. Ils ont préféré mourir avec leurs enfants que d'être dans le royaume des cieux. Te manaʻo hopeʻa. La dernière pensée. Tē fātata mai ra, ʻua tae te tau. Le temps est arrivé maintenant. ʻUa tauatini te mau taʻata, mau vārua taʻata e faʻafāriuhia. Des milliers et des milliers de personnes ont été converties. I te mahana hōʻē. En un seul jour. Mai te mahana Penetetote. Comme au temps de la Pentecôte. I muri aʻe i te taime i fāriʻi ai te mau pipi i te Vārua Maitaʻi. Après que les disciples eurent reçu le Saint-Esprit. Mau taeaʻe, te mau tuahine. Frères et sœurs, tāʻu tāparuraʻa ia tātou tātaʻitahi. Ce que j'aimerais vous laisser comme appel. Faʻaitoito tātou e haʻafaufaʻa i te mau parau. Prenons beaucoup de courage, fortifions-nous pour pouvoir prendre en compte ce que nous avons entendu. Feruri maitaʻi i te mau parau. Réfléchissez à ces paroles. Tē nā ʻō ra tā tātou hōʻē ʻīrava i ʻanapō i roto i te Torinetia 2, pene 13. Dans Colossiens chapitre 2 au verset 13 que nous avons vu hier soir, E te ʻīrava 5, tē nā ʻō ra ē, hiʻopoʻa maitaʻi ʻoutou. Et qui dit, examinez-vous vous-mêmes. ʻA ʻimi maitaʻi i tō ʻoutou faʻaroʻo. Et cherchez, examinez-vous vous-mêmes pour voir si vous êtes dans la foi. Pēnei aʻe tē manaʻo ra ʻoe, Peut-être que tu penses que tu es droit dans ta vie spirituelle. Nō reira, te mau taeaʻe, mau tuahine. Voilà pourquoi, chers frères et sœurs, ananahi ā pō tā tātou ia pō hopeʻa. Demain soir serait notre dernière soirée. Tē tiʻaturi ra vau ē, teie hepetoma ʻua riro e hepetoma pureraʻa nā tātou. Et je suis convaincue que cette semaine a été une semaine de prière pour nous. ʻEiaha i ʻō nei noa. Non seulement ici, i roto rā i tō ʻoe ʻutuāfare. Mais aussi dans ton foyer, i roto i tō ʻoe iho ʻāʻau. Dans ton propre cœur. Pure ʻoe i te Atua ʻia nehenehe tōna Vārua ʻia parahi i roto iā ʻoe. Vous avez prié pour que l'Esprit de Dieu, le Saint-Esprit puisse habiter dans votre cœur. Faʻaoti tātou i te hepetoma araraʻa ananahi pō. Nous allons terminer cette semaine de réveil demain soir. E ananahi pō. Et demain soir, tē nā ʻō ra ē, teie te mau temeio tā te mau tamariʻi a te Atua e rave, ʻia tae i te anotau hopeʻa, te feiā rā tei tiʻaturi i te Atua. Le sujet de demain soir serait les miracles accomplis par ceux qui ont cru en Jésus, qui croient en Jésus. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua iā tātou. Que Dieu nous bénisse. ʻIa tauturu iā tātou tātaʻitahi. Et qu'il nous aide. E ʻia nehenehe mai te Atua i tōna Vārua i niʻa iho iā tātou tātaʻitahi. Et qu'il déverse son esprit sur chacun de nous. Amen. Amen.